أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Лераме бусулба вежарий, хӀай лераме бусулба йижарий, таханлера кху сийлахь безачу беттан чохь вай дуьйцур ду, иншааллаху таӀала, АллахӀ Дала вай кхобуш долу марханашца, вайн дуьнен чу гуш йолу муьлхха а халонашца, АллахӀ Дала царна дуьхьал дуккха а дикачу агӀор бекхамаш бийр болуш бу. Оцу Дала ялсаманаш чохь адамашна, оцу ялсаманаш чохь церан хьал тадеш, церан хьал кхин са доккхуш, АллахӀ Дала вайна лур долчу бусулбачу нахана, иншааллахӀ, Дала вайна а лойла иза. Шен ниӀмате ялсаманаш чохь АллахӀа лур долуш долчу ниӀматашха цхьа кӀеззиг ниӀматаш хьахор ду вай. Сий долчу Мухьаммада, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна дийцина долчу. ХӀара хьадис Муслима дийцина ду шен сахьихь чохь. عن أنس بن مالك, Малик кӀант Анас дийцина. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, сий долу элчано, قال, аьллера-кх аьлла дийцина цо: إن في الجنة لسوقا. Ялсамани чохь базар хир ю аьлла. СубхьаналлахӀ. Ялсамани ниӀматаш чохь, оццул долуш долу ниӀматаш юкъахь Дала ялсамани чохь базар хӀоттор ю царна. يأتونها كل جمعة. ХӀора пӀераскан дийнахь богӀур бу уьш цу базаре, аьлла элчано. فتهب ريح الشمال. Аьрру агӀор мехаш хьокхур ду царна, فتحثو في وجوههم وثيابهم, церан яххьаш тӀе, бедарш тӀе мох хьокхур бу, فيزدادون حسنا وجمالا. Хазаллехьара, цӀеналлехьара кхин са дойр бу уьш. فيرجعون إلى أهليهم وقد ازدادوا حسنا وجمالا. Уьш шайн охӀлане юхабоьрзур бу, цӀа баьхкича шайн охӀла кхин а хазделла, таделла, цӀанделла гур ду царна шайн охӀла. فيقول لهم أهلوهم والله. Церан охӀланаша эр ду цаьрга: والله لقد ازددتم بعدنا حسنا وجمالا. Тхол тӀаьхьа шу дӀадаханчул тӀаьхьа кхин а хазделла, цӀа ма даьхки шу, эр ду церан цӀахь болчу доьзалша цаьрга. فيقولون, кху цӀа баьхкинчара базарара эр ду: وأنتم والله, шу а, والله لقد ازددتم بعدنا حسنا وجمالا. Цул тӀаьхьа тхо дӀадахана хьадаьхкина шу кхин а цӀанделла, хазделла ма карий тхуна. АллахӀ Дала ялсамани чохь базар хӀоттор ю боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. СубхьаналлахӀ, дуьнен тӀехь вайна вешан хьашташ кхочушдан, вешан бедарш эца, вайна хӀусам кечъян, хӀусам гу кхерч кечбан, ков, тхов кечбан, вайна кхидолу агӀонаш оьшуш долчу дуьненан хьелаша, вай хӀора шарахь карладаккха дезаш долчу хӀуманна, цӀанонна, вай базар доьлху, вай цхьацца туьканаш доьлху, вай хӀуманаш эйо. Изанна ялсамани чохь массо а хӀума долуш ду. Цкъа а тишлуш, ширлуш дац. Мел долу хӀума керта кхерч бу, тхов, ков ду, оьшург шадерг ду. Базар стенна оьшу цу чохь? Изанна, субхьаналлахӀ, АллахӀана шена дика хаьа, и хӀун базар ю, и цигахь юхкуш ерш хӀун хир ю, хӀунда ялсамани чохь ниӀматаш юха-юха цкъа а бӀаьргана ца гина, цкъа а лергана ца хезна, цкъа а дега чу ца тесна долу ниӀматаш доцу ялсамани чохь. Изанна АллахӀ ша ву-кх и хууш дерг цигахь юхкуш, цигахь наха оьцуш, цигахь нахана луш ерш хӀун ю хаьа. Изанна адамаша, тахана дуккха адамаш базаршца ду, базарца мах лелош ду. Мах лелош болчу стагана цхьаболчара эр дара-кх тахана ахь хаьттича, и хӀун ялсамани хир яра цигахь базар ца хилча. СубхьаналлахӀ, и базар адамийн самукъадолуш меттиг ю, хӀума оьцуш. Хьо мел вехаш хилча, мел хьал долуш хилча, лург езаш ву даим стаг. Паччахь мел вехаш хилча, лург езаш хуьлу иза. Шен и эца таро елахь, кхечо елларг еза. ХӀун ду иза адамаш даимна а, вай хьалха дӀадехначу дийцаршкахь ма-дийццара: يا ابن آدم, хӀай Адам воӀ, لا يشبعك شيء. До ялта кхиочун Дала муха элира? Цкъа а вузур волуш ца хилла хьо. Иза адам цӀа кхачам хуьлуш ма дац, хӀуманах кхий, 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 и дезар сов долуш ду, иза АллахӀ базар а хӀоттор йолуш ю цу ялсамани чохь. Адамаш цига даха а доьлхуш, шайна хьаэцург эца а эца, шайн хӀума йохка а эца, адамийн самукъана Дала базар де хӀоттор ду, хӀора базар дийнахь гӀур бу уьш цига. АллахӀ Далла дика хаьа, денош цу чохь муха дагардийр, тахана дуьнен чохь санна адам цкъа а лийр долуш дац оцу ялсамани чохь. Цу чохь валар дац, цу чохь хийца валар дац. ХӀетте а Дала базарш йина цу чохь, денош дина, и хӀун денош ду аьлча, АллахӀана дика хаьа, муха денош ду. Муха далахь, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайга хьааьлла иза, хӀора пӀераскан де денош муха дагардо Далла дика хаьа. Оцу хӀора пӀераскан дийнахь базар хӀоттор йолуш ю АллахӀ Дала ялсамани чохь. Адамаш цига дӀа а гулдуш, бусалба наха, оцу ялсамани чохь долуш долу олано, оцу базаршкахь хӀума эца, кхин, кхин. Иштта аьрру агӀор мехаш хьокхур ду боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏаьрбошна гергахь рихьу шимал боху, рихьул матар олу цунах. ДогӀанаш дохьуш бохуш болу мехаш. Яъни догӀа дале хьалха цхьа хаза мехаш хьокху, цхьа сантем беш. Хьан бедарш юьхь тӀе кхетча цхьа томехь болуш, догӀанал хьалха мехаш дохку вайн. Ӏаьрбошна гергахь рихьу шимал аьлча догӀа дохьуш бохуш болу мехаш ду уьш. АллахӀ Дала мехаш хьокхуьйтург хилар хаза мехаш. Синтеме, кӀеда, чомехь, томехь мехаш ялсамани чохь лелаш хилар, иза а хоуьйту вайна хӀокху хьадисо. Оцу ялсамани чохь даиман керладуьйлуш, керладуьйлуш ду хӀума, цу чохь чекхдолуш дан дац. Дала цкъа а хало, къинхьегам хаийтур долуш дац, тахана базарахь вайна хене довла юучун рицкъехь са довлархьама цхьа болх лелабо, амма ялсаманаш чохь рицкъангахь са валий, тӀаккха цхьа хӀума хьашт хилий, оцу хӀуманна дац базар делахь, адам даим самукъадолуш ду оцу базаршкахь. Иштта АллахӀ Дала йиллира кху базарш. Кхин цхьана хьадис асарехь даим ма-хиллара, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина аьлла. Ялсаманаш чохь базарш хӀиттур ю, оцу базар бахча нах цигахь духкуш суьрташ хир ду аьлла. СубхьаналлахӀ. Массо а кепара суьрташ хир ду цигахь. Хьайна деза сурт хьаэца. И сурт ахь хьаэцча, оцу суьртера хьо вер волуш. Стаг валахь, зуда ялахь иза. Оцу суьртера вер волуш бохург ду. Тахана хаза хир долуш, массо а кепара хазаллица кечдина цхьа диллина, охьадиллина сурт хилча, цхьа ботт хилча адаманна, тахана адамаш пластический операцеш йойтуш, лег доккхудеш, бӀаьрг боккхудеш, балг деш, бат еш, хӀокху дуьненна мел долу хӀума леладо-кх адама, ша долчу хьоле кхечу хьоле кийца, куц хийца лууш, кхин а хаза, кхин а хаза бовла лууш, хаза ца бовлахь, эрча бовлахь, шай болчу хьоле дӀабовла лууш хуьлу цхьаболу нах. ХӀан-хӀа, АллахӀ Дала шен ялсаманаш чохь хазаллехьа хуьйцур ду адам. Муха ду иза? Оцу хьадис асарехь ма-хиллара, суьрташ хир ду цигахь шортта, хьайна деза суьрт хьаэцна, оцу суьртера валалуш стаг. Яъни уггар хазниг хоржур ма ду стага шен сурт. Онданиг, ницкъ болуш дерг стаг ву. Масала, борша стаг шена хоржуш хилла, ницкъ болуш, онда долуш, хаза кец, куц, кеп, месаш, бӀаьрг, цӀоцӀом, массо а хӀума шен хаза долуш, шен меженаш, мел хӀума хьажа а хьожуш, шен харжа а хаьржина, оцу лаьтташ долу, цхьа а чеккхийолуш долу, дукха долу суьрташ ю, цхьа хаза, уггаре чӀогӀаниг хаза сурт харжа а хаьржина, цу суьртера ваьлла цӀа веача шен охӀлан вовза а вевзаш. Оцу суьрте духарш санна адам сурт хуьйцуш. Яъни духар тӀедухар терра хазачу куьцера валлуш. Оццул Дала ниӀмат оьцуьйтуш хир бу. Тахана дуьнен чохь адамо шен куц хаза дан гӀерташ, вайн тӀеетташ йолу хаза хьажо хӀума, ва тӀеюхуш йолу бедарш, ва тӀеюхуш йолу уггар еза хӀума кечвала гӀерташ ду адам. ХӀунда оцу адаман хьалха оцу куралла, дозалла, дуьнен чу долуш долу хӀуманаш лоьхуш. Амма ялсамани чохь духарш хир ду, хаза мел дерг хир ду, хьацар хаза хьажа вогӀуш хир ю, вон хьажа хир а яц, адамаш вовше, чомехь мерза дика хир ду вовше, хьажарца, бӀаьрг боккхабеш, вовше хаза хьажа яц, цхьа а адам вовше къаьхкаш долу, адам вовше дӀакъаьхка кху дуьненахь долуш долу хӀума хир дац, эрчалла хир яц, цхьа а хӀума хӀетте а базарш ю царна цу чохь. Ша долу духар оьцуш ду, и духар санна Дала куьцаш хийцадо церан шен луучу хенахь. Уьш цӀа баьхкича, элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, бухахь долуш долу церан охӀлано, зуда, цуьнан доьзалша, бераша, кхин а цуьнан хьурул-Ӏийнаш дуккха а вайн хаа ца хууш дукха хӀума ма ду ялсамани чохь. АллахӀ Дала кхоьллина а кхуллур долуш шен ялсаманаш Дала юзур йолуш ду, кхин халкъаш кхуллуш цу чохь. Оцу хьайн охӀланах, хьайн долуш долчу охӀланах, хьо дӀа а вахана базар, хьо хьой ваханехь цига. Хьо цӀа веача, хьан цӀахь бу, цу дийнахь ца баьхкина хилчара, эр ду-кх боху элчано, Ӏалайхиссалам: «ВаллахӀи, хьо дӀавоьдуш хилчул дуккха а хаза ву-кх хьо», аьлла. Зуда елахь, «ВаллахӀи, хьо йоьдуш хилчул кхин хаза ю-кх хьо», аьлла, масала. Хьавеанчу кхо эр ду: «СубхьаналлахӀ, валлахӀи, ша дӀавоьдуш шена гинчул шу а ма ду хаза, цӀахь Ӏаш а уьш а Дала хаза бийр бу». Изан дуьнен чохь дено, дено, тохка лерчул, кхушур, кхушур лерчул, юхашар, юхашарчул, тӀаккха шар. Иштта шераш царний адам юьхьчу хьийга тишло, къанло, эрча волу, могушалла оьшу, заьӀапалла тӀейогӀу, гӀелалла йогӀу, массо а хӀума оьшуш дӀадоьду кху дуьнен чохь. Каждый хӀора мел догӀуш долчу дийнахь, Дала мел даийтинчу дийнахь, хӀора денохь беттанаш шераш царний адам заьӀап хуьлуш, гӀеллуш, гӀеллуш, эрча долуш, къанлуш дӀадоьду дуьнен чохь. Амма ялсамани чохь юханехьа, хӀора дийнахь хазлуш, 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 чӀагӀлуш, ницкъ хуьлуш, кхин а хазлуш, кхин а хазлуш, ила ма ла нихаята. Цхьа а чеккхе йоцчу кепара. ХӀора дийнахь цкъа а чеккхе йоцуш, кхин а хазлуш, кхин а хазлуш, и ду-кх неӀмат. И дац, субхьаналлахӀ, хаза хир долу неӀмат. Цкъа а хьо эрча волуш вац, цкъа а хьо эрча муха вац, хӀора ден хазлуш ву хьо. Даиман хьо цхьана хьолехь лаьтташ хилча-м, баш самукъане хир ма дацара. Тахана хьо даим цхьана хьолехь лаьтташ хилча хир дацара хаза, я эрча волуш хилча, кхин муха хаза хир дац. Амма хазлуш хилча, хӀинцачул хаза тӀаккха хӀора ву, хӀинцачул хаза тӀаккха рузбан ву, хӀинцачул хаза тӀаккха базар вахча ву, хӀин юхха базар кхин а хаза ву, кхин а хаза ву. Цхьа а чеккхе йоцучу кепара даим дехаш ду адам, даим хазлуш хир ду, хазлуш хир ду, хазлуш. Цхьа а чеккхе йоцуш. Оцу кепара АллахӀ Дала шен неӀмате ялсаманаш чохь адам хаздеш хир ду. Царна и хаздар куьцаш кху ялсаман чохь безар хир ю боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. АллахӀ Дала цу чохь мехаш хьакхийтар, цу чохь церан сакъерадалийтар, хаза-хаза хир долуш долу куьцаш. Масалан, стаг шен доьзале юхавеа шен зуда кхин а хазъелла карор ю цунна. ДӀавоьдуш хилла цунна шиъ ялахь, кхоъ ялахь, зуда 10 ялахь, цунна хьурул Ӏийнаш балахь, бӀеннаш, эзарнаш балахь цунна уьш, дӀавоьдуш хилчул хьавеача кхин хаза хир бу цунна, шовкъ кхин чӀогӀа хир ю цунна. Юха дӀа а вахана, юха веача, юха кхин хазбелла уьш, хӀора дено, дено АллахӀ Дала кхин а хаздеш, хаздеш. Дуьнен чохь эрча долуш, эрча долуш, къанлуш, гӀеллуш, дӀадолу дуьнен чохь. Амма эхартахь ялсаманехь хазлуш, хазлуш, ницкъ тӀе кхеташ, АллахӀ Дала шен лайшна юр долуш даккхийчу неӀматашха неӀмат ду иза. АллахӀ Дала ялсамани чохь лур долуш долчу хӀуманах цхьа а чеккхе йоцучу кепара кӀезиг хӀума дуй, оццул дукха даларш долуш ву АллахӀ Дела. Оцу неӀмате ялсаманаш оццул доккха паччахьалла, нуьцкъала мел долу хӀума деллачул тӀаьхьа адаман самукъадалийта и базар церан хазбалар кхин са доккхуш хир ду оцу ялсамани чохь. Тахана дуьнен чу дукха паччахьаш, дукха хьоладайша, ма дукха хӀума лур дара, шаьш хаза латтийта, шаьш могуш латтийта, и рицкъанаш шайгахь хилийта, хӀан-хӀа, чекхдовлуш ду, дохка мел доьхки дӀадовлуш ду, ахча. Вала мел вели, цо мел дукха гулдичи а, шаьш шаре мел делла цуьнан карара дӀадовлуш ду. Мел дукха цуьнан цӀар тӀехь дала, карара довлуш ду, хӀунда валаре ма кхаьчна дӀадедалуш ду. Цхьа а цунна хастам бийр боцуш, цхьаммо дац цул буха висинчул пайда, цунна баркалла эр доцуш. Хьесадар цунна а дуьсуш, дерриг а даьӀна нехан кара дуьйр дуьнен чу. Амма ялсамани чохь хӀора ден тӀекхечаш неӀматаш, хӀора ден дустуш, даккхий хуьлуш, кхин а тӀекхечаш, кхин а тӀекхечаш неӀмат, субхьаналлахӀ! Цул хаза хӀун ду? ХӀора дийнахь са долуш дуй, цкъа а валар дац цу чохь, цкъа а къанвалар дац, цкъа а эрча валар дац, цкъа а гӀеллуш вац, мацвелла, хьагвелла вац. Массо а хӀума, хӀора хӀума Дала хьалуш, хьалуш, са доккхуш, атта базар цхьаьна хӀоттош царна. Цига бахча кхин а хазаллехь сов бовлуш, дийно-дийно кхин а хазлуш, цхьа а чеккхе йоцчу кепара. АллахӀ Дала шен неӀмате ялсаманаш кечйина, лераме бусулба нах, бусулба волуш, ша цхьаъ веш, шеца цхьа а накъост ца веш болчу нахана, массарна а АллахӀа кечйина йолу неӀмате ялсаманаш ю уьш, оцу сийлахь хир волчу везачу АллахӀ Дала со, шу а дуьгуьйла шен неӀмате хир йолу ялсаманашца. Тахана мархий баттахь чохь хьуна хьагалла леача, хьо мацвелча, ахь дагадаийта хьайна оцу ялсамани чохь цхьа а чеккхе йоцчу кепара хьайна АллахӀ Дала лур долуш долу хиш, АллахӀ Дала хьайна кхаллор долу, даор долу стоьмаш, АллахӀ Дала хьайна цунна дуьхьал лур долуш долу неӀматаш шен къинхетамца. АллахӀ Дала хьо вуьгур волу базарш, уьш дагаяьккхича, эзар шарахь хьагалла ца хааяла, эзар шарахь мацалла ца хьагъялла, ца хааяла, там хир бара-кх цунах кхета ма деза адам кхеташ хилча, иза ахь дагадаийта, хьай лераме бусулба ваша, хьай лераме бусулба йиша, АллахӀ Дала оцу шен неӀмате ялсаманаш чохь шен дика лайшна лур долуш долу неӀматаш, хьай лераме бусулба нах, оцу сийлахь хир волчу АллахӀ Дала, ша цхьаъ волуш, шеца накъост воцуш волчу АллахӀ Дала, субхьана, со а, шу а дуьгуьйла оцу шен неӀмате ялсаманаш чу, цхьа а чеккхе йоцчу кепара Дала ша неӀматаш лур долуш, оцу хазачу шен ялсаманашка Дала дуьгуьйла вай, цу базаршкахь цхьаьна кхетар лойла вайна АллахӀ Дала. АллахӀ Дала шу шен лазаме хир долчу Ӏазапах лардойла, Дала суна а, шуна а гечдойла. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.